pumanaw kan, kat di ka nagpakpakita kanyak iti kaanuman. Manangalilaw ti ayat mo. Pinagay-ayaman naklagayam. Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimek. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa ang nakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, ti surat nga intay kan biya kita. Kat naggapu kini Marites, iti Canada. Kasi man ti surat ni Marites. Dear Lady L, sakbay ti amin, kablaawan kayo man pa'y tinaimbag nga oras yu dita Lady L Productions. Sapay kuma, tanakaradkad kayo amin asang bayan, tuy surat ko, iti daytoy apanawan ti pandemic. Maysa kadagiti naayat amang tartaraba iti programa yo. Naawisak mo ta nagsurat, takayat kuman nga ibinglay tuy padas ko iti biyag, ajak tupulos malipatan. Kastoy man nga irugig ti amin, Lady L. Kasladya kon maibturan. Tiyan niya manang? Dagiti kaaruba tayo Managtagibasit dalaunay. Nagbabati pagkitkitaan da kanyak. Lalaisan da, kan iparupa da pa'y kanyak. Gabot marigrigat tayo laang. Manang? Awan mat nga ti pag naakasabali. Kaya't ko aliklikan ti panang paspasakit ti tao kanyak. Sang kadilaw da ti pagananay ko. Kanlangak. Awan mo ti madilaw kan kamanang. Nagpintas to pa ti panagkaukawas mo. Kan para kanyak kat nagpintas ka. Amangan na isuda ti laad. Ading. Siyak ti masaksakitan na paspasakitan da kamanang. Iso abay-bay amon. Di mon idadangdanggan. Nang runa ni Bernie Asilais. Apalan na ti kinapintas mo. Iso akagurgura na ka, manang. Masapa ka mapan iti trabahok, nanang. Nagsapa ka nga agpaisaw. Diyak namin kaya makita dakmanan dagiti kaaruba na sakit ti panagkitkita na. Kan dagiti manang lais. Unay nga minin aya dagita at tao.
Di mulat ta idan ikas kaso anak. Magnakalat ta akas laawan ti makitkita ken mangmangegmaw. Isumot ter aramidak nanang. Kaslawan mangmangag ko. Amuda nga gintutulong nga. Isungay karkaro da pigsaan ti agsao. Agpasagid ken manguyaw kanya. Ay, ala anak ko, agan anus tayo ah. Bareng sumaya at to tibiyag tayo. Kat saan da tayo ton ala-ala isan dagiti managlais at tao. Day tiyayan ni Bernie. At day ti balkunda kat kitkitaan nak. Aguray ka man, Marites. Anya ka di ti bagam, Bernie? Feeling kamot anya. Anya? Di mo nawatan, Jim Bagak? Yilukanok, tapno maawatam. Kastoy, ti kayat nasawen. Agraraman ka. Apay ka di ka na yun nakapabainan. Katawan mo tararamidag kan ka. Dahil pa nagbadbadong. Nagalas. Saan na may bagay di talangam alaad. Anya? Kung di pa siksikan papurma ka lumabas di balay mi. Kun tunggal lumabas ka, sang katalyaw nak. Di ka lamabain di talangam. Ha? Tiko nam? Crush ka? Ha? Abay, di mo madlaw nga awan timbangayat kang ka. Pa? Saan ka mo napintas? Ngam panagreknam di ka bagim kat nakapimpintas ka. Nagsakit ka nga agsasao, Bernie. Tunggal makita nak, kasta ti bagbagam. Nasakitan ka? Pudno mo ti bagbaga ka. Kasla di mo ang mga ado ti manguyaw kang ka dito'y ayan tayo. Amok! Uray di mo ibaga. Amok amin ida amang lalais kanyak. O madlagayam. Apay nga ron na kay kayat mo ti rumwar nga agpa-display. Kada agpa-sexy. Aglimang kalangan ni Jibalayaw. Buno saan, ibagay mo di talangam ti panagbadbadaw. Agbado ka ay ti rutrout. Tarutrut mat ti biyagyaw. Anya? No may papan iti panagkawis ko. Kastoy mo ta talaga ti panagbadbadok. Kan pagrigrigatak ti gatgatang ko kadagiti kawis ko. Di mo tuladan ti panagkawkawas dagiti napipintas tasan mo abagay. Nagalas ka at tao. Panawan kan. Negra! No sa anak lang ang tutupod. Nagpapintas! Tutupan kan, uray lalaki ka. At dala pagabang tayo. Pumanaw tayon ditoy. Ha? Sayang mo ti balay tayo amanang no panawan tayo. Kasla pilpileton da ka lumaban dagita at tao. Nang runa da dya Bernie. Ay namanang. Si Lais da dya Bernie ko naklangaro dun. Agkurso na da itinapinta sa babae. Ken guwapo a lalaki. Si Lais nga ron. Iso di mo dengdenggan ti ibagbaga na manang. Baybay amlata na sumanaw. Kasla sa anak ka tao iti pagkitkitaan na. Kunam no isot kabaknangan kan kalaingan. Di ka pailan naruwam ay aditi lugar tayo manang. Pasig da man ang Lais. Ultimo dagiti pada tayo amarigrigat kat managuyaw ken managtagibasit da. Pudno matkit di sa anak ka napintas. Awan tinapintas sa makita kanyak. Ngam nasakit mo't angay parupa da kanyak alaadak. Manang, napintas ka. Napintas ta ugalim. Iso di mo ko nang awan tinapintas ken ka. Nagpintas tupay takiday ken matam. Sang kauyaw dati kinangisit ko. At na napudaw ken ka manang. Napudaw ken nadalos ti kaunggam. Makay ayaw tinapintas nga ugalim. Ken nagdungu ka kada kami ken ni nanang. Wilson, Pagwadan ka kabsat. Ket tuladag day ta kababalin mo, manang Marites. agyaman ak ading ko.
Mayat ti agbalin anasayaat. Awan ti mapasakitam. Kan mailisi ka itiriribok no nasayaat ka a tao. Nalabas ti ugali dagiti kaarubami. Naturod da amang lais wenno mang pasakit iti padada at tao. Nang runa ket saan kami alumablaban. Isu alaklakaenda kami latan na paspasakitan ken tagtagibasitan. Nagtatangsit dagiti kaarubami Lady L. Dandani jakon makaanos na duma. Isong imbes alumabanak. Isang sangit kulangan Lady L. Marites, anak, kasla nagsangsangit kamot, anak ko. Di daksarsar dengan dagiti managtagibasit at tao. Syaklatan ti makitkita da. Sa anak lang arudan ngagtagtagari. Kan awan mo ti pakpakitak kadakwada amadi. Apay adi daksar dengan napaspasakitan. Uy-uyawan kan aminan. Mauma ako nana. Kunak mano kayat mo aliklikan ti rirey. Paglablabos da ngaminan. No kabaulampay ti mangliklik aramidem anak ko. Tapno saan ka ama irubo. Iso abay am nga agumada. Saan da kalakid di akabilen anak ko. Kasladyak pa'y kayaton ti sumruk iti trabaho nanang. Tapno awanon ti makakita kanyak. Tapno awanon ti manglais kanyak. Amom anak napintas kamot ket. No napudaw kalaeng adu ati-atiwem. Patsunak anak ko. Ni, nagragsak kamot asimbang ading. Manang, agsagana ka. Tadda umay abisitam. Asino ay ati bisita ni manang mo apakaragsakam launay. Gayem ni Insan Joy. Ay nagwapo nga Amerikano. Anya? Anya? Intad gayem ni Insan Joy ti picture ni Manang Marites iti dayjay nga Amerikano, nanang. Sa inistorya ni Insan Joy, anasinpet, nagagat ken nanakam ni Manang. Kasta ti sapsapulan na babae. Ha? Nasingpet ken naragsak dayjay nga Amerikano, Manang. Makaawat basit iti iloko. Hanggang saan na makasauunay. Adamot Pilipino anay kamang kadakwada. Iso ang makaawat basit. Sa bali manon day taa, apang laisan kan pang chismisan da kanya. Saan mo na panunutin da ita anak ko? No nasaya at lakit di atao, saan adakes agay yumam? Napanagna ka man nagsingpat kan nagragsa ka tao ni Miguel. Kan nagwapoan niya. Noawan lati asawa, kursunadak masika. Pilya ka talaga. Dagiti tao ti problema. Chismisan dak manon. Padaksan dak manon. Gapo iti panang paspasyam ni Miguel kanyak. Baybay am dagiti naapala at tao. Uray man agbali-baliktad dadita amang lalaiskan ka. Anya kuma? Ay, Bayam amatay da iti apal. ala, adda ka manan Miguel. Kasano ta nga ilimad ti relasyon ta kadagiti chismosa, nagkaraumay kamot ditoy. You know naman the tongue of our neighbors. That's not a big issue. Let them do what they want.
As long as they won't hurt you physically. Di mo lang amin marik na ti marikrik na kapan nakapasakit. Don't worry. We'll get married the soonest possible time. Then I'll bring you to Canada. And there will be no more chismis, okay? It will be a peaceful place for you. Iso no isot kayat mo. Oh, I don't understand your language so well, but it's okay. You will manage my business there. You will learn driving, cause your car is waiting for you. You will stay in a happy home with my niece. She will help you in all your works there. Thank you so much, Miguel. My niece will do all the works for you. I would let you work, cause you're my queen. I love you so much. Talaga adidaksar dengan dagiti chismosa. Saan kami kano abagay ka ni Miguel? Talaad kan taksetak. Idin to tagwapo nga Amerikano ni Miguel. Ay, nalabos talaga ti tao no mapal. Are you ready, honey? As you can see, honey, I'm dressed up. Nakapulos akon. You really want me to learn your language? Of course. Nakasagana kami muton kini Wilson, anak. Nasingbot talaga ni Miguel. Di na maliwayan ti obligasyon na iti Diyos. I heard that. Nasingpat means good. And Diyos means God, right? Husto ka, Miguel. Ado matan tinasursuro masa umi. Okay, the Pantheon. Let's go. Nagsingpat ka nagragsak ka tao ni Miguel. Nakaragragsak kami, nupay ado ti chismosa iti aglikmot mi. Nadairak dagita Lady L. Aging gaadimteng ti panawan nga ingkuyog na kon ni Miguel, dito'y Canada. Kat ison tinagbalin na katakunay ko iti biyag. Kat kalpasan ti dua atawan. So, you don't miss your family, honey? Cause you talk to them almost every day. You have video call with them. That's true, honey. It's been 2 years, and I'm always happy here. 'Cause they're always very happy there in the Philippines. They have everything they want. And it's all because of you, honey. You're so good. I love you, honey. I love you, honey. Your happiness is my happiness. You're a perfect wife. Wait, honey, I'll get our snack. No, let me do it. No, honey, I'll serve you 'cause you're my queen. You're my everything. Always remember that, okay? Agyaman ak, Diyos ko. Tainik ka nakiti nakasingsingpat ng asawa. Nakadungdung mo. Kat nagginawan ti pamilyak. Taaddan kabukbukudan da negosyo, abagasan ken grocery. Adamot ang jeep ni ading ko aman manehon na kabukbukudan na. Iso nga awanan ti sa pulak pay, Diyos ko. Kas makita minsan, so happy. Kita ma, nagdakulan to'y grocery da anti. Napadakul dati inted mo ang negosyo da. Makita ka ron. At dapat kaaman na
Ngan abagasan. Wan, napadakkel ani ante. Ado mo tinasisingpot a katulungan na dito grocery, kan dita bagasan. Nagdakkel tayo ti abindisyon ti Diyos, hindi si bubukal ang pamilya minsan. Ni ka di marites ti kasarsarita am Joy. Wan ante, kaya't yuta kasarita yumat. Oh, atoy oh. Ay na, agya manak balasang ko. Hello anak. Mailiwak mo ton kada kayo kin ni Miguel. Uray na kami, nanang. Ang bakasyon kami to, tapno makapag-iniliw tayo. Nagmayaton na ita grocery. Nabalagkan nyo, nanang. Dakkel ti kaasi ti Diyos, anak ko. Tauray agpapauta nga kadagiti awan kwarta na ket saan ang maapaw. At dapay dagiti nakakaasi akarubat ayaw. Ik-ikak ida iti grocery da. Tultulungak ida. Nasayaan ti kasta, nanang. Isungad ado a bendisyon ti masagrapyo, tama nagtulong, kan manang nga asi kayo. Itultuloy yun ti kasta akababanin, nanang. Wan, anak ko. Dayta talaga ti rumbag. Anya ti kunam, Wilson? Manang Marites, malagip mo kadipay ni Manang Pilar? Awan tinalipatak kadakwada amin dita. Manglalais da kadipay? Imay kit dinagkid daw iti pamakawan kan nagkid daw iti tulong. Na-confine nila kayo na. Kaasi damat. Oray ni Manong Bernie. Nagkid-kid daw iti pamakawan. Kan nagkid-kid daw mo iti tulong. Nakakaasi daw mo din. Tulungan nyo, no da maitulong nyo. Wan manang, nangtad ni nanang iti tulong. Nasaya at dayta. Tanarigat ti agimula iti sakit tinakam iti may sa tao. Nang runa no nasaya atan ti pakpakita na. Ken kang runaan na pay no nagkid daw iti pamakawan. Putno day tamanang. Mababain da unay gan ka. Taam mo da nagtaod gan ka dagiti ipapautang kan itultulong ni nanang kadakwada. Awan nga rudan ati manggurgura kada kayo dita. Awanin manang. Nagsisingputan ti tao diti lugar tayo. Awanan di manang lais. Sikati nagbalin ang modelo da manang. Anya? Anak, kita umutidaan abalay tayo. Uwan, nanang. Isun ti pinagbalin nyo a bodega. Nagpatagday ta pakalaglagipak iti ado arigat ko. Anang idoron kanyak nga agpursigi. Tapno matulungan kayo a pamilyak. Ken tapno madairak ter aramidan ti tao kanyak. Nalagdapay mo tilangan, nanang. Kasla kalagda tinamnama tayo ken panagtalag tayo iti Diyos. Iso anaragpat tayo da ito'y akita ti biag. Wen, nanang. Nagdakkel a parabor ken bendisyon ti Diyos da ito'y kada tayo asang kapamilya. Uray si Maya at ti biag mo. Nagtalinaod ka anasing paet ken napakumbaba anak ko. Dayta ti wagas a maipakitak ti panagyaman ko iti Diyos. Iti ado a parabor na kanyak ken kada tayo, nanang. Naragsak ti mamakawan kadagiti napudno agkid daw iti dayta. Kan nagragsak ti tumulong kadagiti agkasapulan, amagin awaan gapo iti dayta at tulong, Lady L. Awanen ti kidawag pa iti namarswa, tano kasano ti rigat ko idi. Kan sakit ti barukong ko amalalais, isumot ita ti kinaaglap-lapusanan a kinaragsak ko.
Alakastan, Lady L. Katagyaman na kiti anos yu anang idrama, dito'y padas ko. Tuy pagayam mo, Marites, iti Canada. Saan tayo maliklikan dagiti tao arapas ti panagdildila da? Ta saan tayo met nga igam ti panunot da? Ipasaksak da no anya ti kayat da? Nga oray pakasairan ti padada parswa. Nalaka ti mangibaga abay-bayan tayo latan? Saan tayo nga ikaskaso? Ngam kasta ti kasayaatan nga ramidan tayo. Tadi tayo tumangabak, nututupan tayo dagiti kakasta at tao. Ti kasayatan nga ramidan tayo. Kati pamaysa tayo ti imatang tayo kadagiti banag a makaparagsak kan makapasayaat kada tayo. Tapno saan na tayo nga idagal ti kinadagsen ti panagdildila dagiti tattao amang sirsirip iti pagkapsutan tayo. Ngaron, liklikan tayo alayawan ti mismo nga ulo tayo. Tani Apo Diyos ti mangitalo kadagiti tao nga agtalinaed asi papakumbaba. Alakastan Marites, katagyaman nakiting ka panagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez, iti direksyon, Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Agyaman kami itingkay panang tarabay na imbag nga oras yu amin. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!